Bonsoir à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien. Ce soir, c'est une composition. Le lien, celui qui nous relie, celui qui nous ravit, qui pimente nos vies. Le lien qui va de cœur à cœur, semence du bonheur, qui éloigne les peurs. À toi qui me partage ta vie et tes voyages, toi qui me fais confiance, je souris quand j'y pense. La vie, cette drôle d'aventure où j'avance à coup sûr vers un projet mature. La vie, c'est cette danse émouvante, c'est cet air que je chante, ces saveurs inspirantes. À toi qui me partage ta vie et tes voyages, toi qui me fais confiance, je souris quand j'y pense. Merci, prenez soin de vous, de vos proches, à bientôt, bonne soirée, bonne nuit.